Karaş kandı kiremet. Bizden ağılda da Kutay Kılası osulay boladı bärlığı. He, bizden ağılda osunday boğanda bayağı da Snickers de tırat nek. Snickers nes? Mars desi? Kakaya razıysa he. Odan ağa balan ara kayağı git kaldı anı. He. Кешіріңіз, мынау сіздің балаңыз ба? Иә, менің балам. Не қыпты? Балда балды балды. Қарсаңша, кішкентай бала болғаннан кейін ойнайды. Баламен бала боласыз ба? Мен не аласыз оны? Баламен баланың тілін тауып ойнау керек. Баланың дары емес қой мынау. Енді баланың баланың тілін тауып керек. Ана қабам шомал! Баламен бала болу керек қой. Жарайды, не тапсырыс бересіз? Қымбат шығара, ештеңе қаламаймын. Е, басың істейма сенің? Путев kaldık. Bu жерде хуйзон дүтүдү дей бәрі. All inclusive. Е, жабаусың де, өзің білем. All inclusive. Не учи учинова. Сонда заказын қабылдау адамды. Жаңа коктейль, моктейль жем деп едің ғой, алса бәрін. Қандай коктейль бар? Қандай коктейль? Бізде тапсырыста менің ұсынысым бойынша секс на пляже дейтін коктейль бар. Е? Не айтып тұрсың сен? Е, аға. Коктейльдің аты сондай ғой, жоқ. Сен сондай жиын деп тұрсың ба не? Мынаған су. Aha, жарайды, бір су. Аха, су болады. Сіз не тапсырыс бересіз? Балам, виски алып кел. Сізге қандай виски? Red Label, Jack Daniels, Blue Table. Сен басың істей ма сенің е? Сен официантсың ба, кімсің? Немене айтып отырсың? Виски деп тұр ма саған, виски! Болды, түсіндім аға, қазір. Түсінді ма я бір бәлем ба? Қандай керемет е? Айтпа, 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 қандай керемет. Мен түсінбеймін ше? Күнде кеш жақын орамалдарын бәрін жуып қоямын. Таңертең тұрып қарасам, орамалдар бәрі жаңадан тұрады. Басың істей ма сенің? Соған да басың жетпеді ма? Е, бұл жердің орамалдары сондай, қанша жусаң да новый болып тұра береді. Кешіріңіз. Анау жүрген сіздің балаңыз ба? Иә, біздің бала. Кешіріңіз, анау официантты ұрып жүр ғой. Официантты суға батырып-батырып ғой, анау бассейнге. Енді ойнап жүрген шығар, кішкентай бала ғой. Кішкентай бала ғой. Е, қалай ойнап жүр? Реанимация алып кетті анау официантты бағана. Басын жеп жіберді ме не? Иә. Ойнап отыр ғой. Бір жолға кешірем. Бізде официант көп та, бір жолға кешірем бірақ. Болды, болды. Ай, бала өзіме тартқан е. Өзіме тапқан ғой бала. Міне сіздің тапсырыңыз. Міне бір су. Міне вискиңіз. Не, кальян бар ма, кальян? Я, кальян бар, сізге қандай? Сүтпен немесе сүт сумен? Басың істей ма сенің? Қандай сүтпен? Сен өзің официантсың ба? Официант емес, өтірікшісің ба сен? Сүт, су. Я, түтінмен. Я, түтінмен. Кальяннан түтін шығады, маған түтінмен алып кел. Я, түсініп тұрмын, болды. Бірақ бірден ескертіп қояйын, бізде тек қана қарбыздың дәмімен қалды. Бас тартпай, кальянды да қарбызды да көресіз ба? Жарайды. Давай, прогиб! Прогиб! Прогиб, таста! Таста! Айт! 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 Берке, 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 берке. Берке, берке, берке. Отыр, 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 отыр. Бара! Аяғын жуып келсін барып. Барып аяғын жу аяғын. Кешіріңіз. Мен бір рет ескерттім. Бірақ мына балаңыз сұмдық. Пальмаға шығып алып кокос жеп отыр ғой. Енді не бопты? Сіздерде барлығы хуйзапсың қой. Хуйзапсың емес, біріншіден. All inclusive. Yep. Бәрібір төлеу керек. Ана пальма дейтін пластмассовый пальма ғой. Қай номерде тұрасыз айтыңыз? 311. Е, бірге іш. Е, е, е. 311-де кім тұрады? Қарап жіберші. Так, 311-де миллиардер тұрады ғой. Болды. Демала беріңіздер. Біз миллиардер емеспіз ғой. Е, біреудің номерін айта салдым. Так, тік тұрыңдар, кел, тұршы, оқшылап. Не істеп отырсың? Тұр. Кен, тік тұрыңдар. Еркін тұр. Былай қыласыңдар қазір. Уақытым жоқ сендермен жүретін. Ана кладовкаға барасың.
futbol oynaydın top var mı? Evet. Adem top. Son time. Janda şiş çıkıp gitken bir basketbolun toptur. Oy. Son alasınlar da futbol oynaysınlar. Tündün koya. Kaka bu işine. Ben mıyım da açtım mıdır? Ben öz kabinetinde bulam. Çarşı. Yuhtaysa. E?